你好，你好吗？ Ketemu lagi dengan Lausa untuk belajar bahasa Mandarin. Kita mau belajar kata-kata baru. Ikutin Lausa ngomong ya. 姐姐，姐姐，妹妹，妹妹。te Bagaimana sih menggunakan te di dalam kalimat? Kita lihat video berikut yuk untuk lebih jelas ya. 我的姐姐，我的姐姐，我的妹妹，我的妹妹。Selanjutnya kita mau belajar kata shou, shou, jiao, jiao. Kata yang ini bacanya maozi, maozi, xiezi, xiezi. Kita lihat bagaimana penggunaan kata-kata ini dalam kalimat ya. 姐姐的鞋子，姐姐的鞋子，姐姐的书，姐姐的书。我的爸爸。Sekian pembelajaran hari ini. Jangan lupa apa yang udah dipelajari sering diulang-ulang untuk diucapkan. Video ini pun bisa ditonton berulang-ulang. Sampai ketemu di pelajaran selanjutnya. 再见!